warahmatullahi wabarakatuh. Live po tayo ngayon sa headquarters natin sa United Nations, sa World Bank, sa Royal Imperial Lupasug Islamic United Kingdom of Sulu and North Borneo, and sa Federal Republic of Lupasug. Nandiyan po si Prime Minister Abdurrahman Muksan Al-Haj, at ito po ay ang celebration kay 40th day ng kanduli ni Ama Ali. And nandito po sa atin si Sultan Mamay. Okay, Sultan, anong mga mensahe, Raja, para at least maganda ang usapan ninyo at iyan po ay mamaya ilalabas. Assalamualaikum kaniyu katan. Waalaikumsalam. In good news ta bihaun, awn pabayta' sin Guru General Suwaib, simud kaniya hi Ama Ali. Hati niya nagpabayta' hi Ama Ali, pagka siya in nagsimula, nag-start sin kahalan ta ini, ubusun niya, tapusun niya 40 days. 40 days. Hati niya, in siya, buhi' siya. Buhi' siya, di' kita pa kuanun niya, pabukaun niya, in katan magmabubuka, sabutun ta hadja siya, siya na in mag-protect katu'. Sabab, in tiyatagad-tagaran ta ini, shutdown sin Apu' Lakay, Johan Candao, President sin Commonwealth, Philippine Island, Federal Republic of Philippine Island, in katu', Federal Republic sin Lupa Sug. Federal Republic sin Lupa Sug. Duwa in federal ta. In Federal Republic sin Philippine Island, hati niya Jerusalem. In federal sin Lupa Sug, Makkah. Magbalik in Makkah pa asal-usul niya, yan, Buansa. Ha? Buansa. Pasal in kamaksuran, di' na malugay, in manga kahalan ta duun yan, amu manga tau magad di' magad, na di' ta na sila problemahun. In important duun, maghambuuk, magkasi-lasa, magtaayun, magpalingkat sin hula', iban labi awla na in priority ta, manga anak yatim piatu, way ina' ama', ilu-balu. Amu yan in priority sin urusan ta. Sabab magganti' na kita sin one ASEAN currency. Sin ba'gu na. Oh. Sin ba'gu na yan. Once ma-shutdown, di' ta kaingatan pila bulan, minimum 3 months, maximum 6 months. Ha? Magdungan da in Malaysia iban Philippines mag-shutdown. Nakaingat na katan in kahula'-hulaan, sabab nahurus na hi HRH, Ferdinand Edralin Marcos Senior, aka Apu' Lakay, Johan Candao, siya in President sin Commonwealth, Federal Republic of the Philippine Island, Lupa Sug Empire, in katu', Prime Minister Doktor Muhammad Abdurrahman, nakaanap yaun aku in Muhammad, sabab mas pasamutun ta in kahalan. Sabab hati niya magad kita, ha? Hangkan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, paawnun katan in Muhammad, awn katan first Muhammad. Sabab in kita Muhammad akhir, in siya Muhammad awal. Ha? Karna' in salingkat-lingkat niya, Doktor Muhammad Muksan Abdurrahman, ha? Prime Minister of the Federal Republic of Lupa Sug, United Kingdom, Islamic Sulu and North Borneo, Southeast Asia. Katu' in maghuhan, kita in maghuhan sin agama, Lupa Sug, akan nahag sin ilmu'. In Lupa Sug, siya in justice. Akan na siya in kaadilan. Akan na ibalik ta pa Lupa Sug, sabab bang wayruun lupa', way hula'. Source of origin kan kita. Ha? Na maunu na biya' nakita' ku yung ka Facebook yan, biya' natatahan na hospital. Bunnal ba yan? Hisiyu yun ka? Oo. Oh, nagpa-check up pa Zamboanga, yaun ta, okay ra kunu' isab, biya' sumuku hi Makka, na okay ra kunu' isab. Oh, ya, hati na, subay siya magpa-LASIK. Ya, ya, in head of state sin Parang, kinaway. Okay ra, okay ra, okay, okay ra. Sari na in TYT tanung yan, na ma-LASIK da. Yan da kan TYT anung ta yan. Oh, yadtu na, yadtu na naman, minuwi na, ubus ba kami nagduwaa, yadtu na minuwi na. Na, oh, ay manga jamaa mantri ta duun, biya' manga hinda Haji Taslimin, hinda ka Chief Justice ta, Chief of Staff ta yan. Yan na, Chief of Staff na, di' kunu' ticket kaina, pa Zamboanga kunu' mahapun yan, magpa-check up da isab. Uy na. Laung mu tawagi hadja laung niya maali. Ha? Subay makusug in amal ta ba. Misan da kuman Jumaat, magsambahayang kita. Bang ta di' marayaw in makalimang kaadlaw na Jumaat, Jumaat na hadja muna. Ay, ikaw, Dok? Insya Allah, insya Allah, hinangun, papahinang ta katan ha manga raayat ta yan, manga iban-iban ta yan. Sabab pag-ukab ta sin kuwan yan na, magtu kita pa Tana Suchi mag-umrah. Sa' in janji' ku yan, in janji' ku yan, basta aku buhi' pa, maakad da yan. In manga validation ta yan, hati na in national ID ta, amura in UNID, sa' gantian yan, gantian yan, butangan siya microchip. Ampa, biya' da siya intelligent. Alhamdulillah. Amu tu siya rayaw. Iban centralized na, centralized. Iban in passport ta, United Nation passport na katan, way na Philippine passport. Nga, amu na tu. Amu ti marayaw, amu ti marayaw kagat. Pakayun ta in United Nation, founder sin United Nation Lupasug. Bang wayruun Lupasug, way United Nation, wayruun ICJ, wayruun NATO. Iban subay da biya' yadtu, in katan hinang sin parinta, gantian ta, sulangun ta, pasal sila na in nakalubug. Na iban duplikan nila naman, ba, bang wayruun yadtu, hangkan na subay yadtu, awn. Ipahati mu na ta kanila. Panahun laung hi Mao Zedong, nag-rule siya sin China 45 years, Red China. Hisiyu in nagpisuku kaniya, hisiyu in nagpa-control kaniya, ICJ iban UN. Ha? Na Lupasug yan. Na, yan in Little Red China, Lupasug, Sulu. Na yan in Mao Zedong Junior. Na biya' da sin, ipa-remind ta hadja kanila, unu in nag-happen ha Mao Zedong Senior, mag-happen ha Sulu, Mao Zedong Junior, Mao Zedong Junior. Ha? Hisiyu in Mao Zedong Junior yan? Ayaw sila magpasaula-ula. Ha? Kawasa sin Subhanallah Ta'ala, kawasa sin Tuhan, way na kawasa sin pulitik. Sabab namayta' na ya maali. Di' na kita pabugaun, in siya buhi'. Ha? Patugun niya na hadja san. Ha, Prime Minister? Alhamdulillah, alhamdulillah. Sabab in kita ubus na in parkala' ta. Tikmud na. Way na mahinang sin malindum. Way na mahinang sin tigidlum. Tigidlum da sila. Di' na sila makadtu pa masawa. Kita bay flag ta yan. Mayta' ataas in itum, ababa' in puti'. Bayri in kakita' mu sin malummi', bang ababa' in puti', ababa' in itum, ataas in puti'. Hangkan na piyapataas ta in itum, ababa' in puti'. Sabab in itum yan, amu yan in sahaya sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaya sin Rasul. Sabab bang siya di' magpakay itum, di' siya kakitaan. Hangkan na magbungkus siya sin itum, sin sahaya. Ha? Na, in warna itum, yan warna Islam. In Islam, lima warna. Puti', gaddung, itum, pula, biyaning, lima color. Hangkan na lima waktu. Na, unu in pangasubu sin manga jamaa mantri ta duun yan? Na, di pangasubu kaina pasal sin pag-shutdown. Alam ku nagtawag hi Siti Halima kahapun, na anytime, bihaun sambil susungun na, kitaan ta ra, kananaman ta ra, bang unu in shutdown yan. Oh. Sabab hi Lolo, hi Apu Lakay, nagko-communicate siya pa Amerika kan Donald Trump. Awn connection pasal in security ta Amerika. Pasal sin Carpenter Agreement. Sabab in katan hula', ubus na in agreement sin 72 countries, hangkan na magpaawn na kita one currency. Sabab yan naabut natu' in sovereign bank ta. Piyaawn niya ni Apu Lakay, iban ni Donald Trump, in sovereign bank yan. Ha? Amu yan in, amu yan in Sovereign World Bank sin Malacca International. In Malacca iban Sulu, lupa Sulu hambuuk na sila. Hangkan na in Malacca ini, independent state siya. Bang way Malacca, way Malaysia. Bang wayruun Lupasug, way Malacca. Sabab sin tiyang ilmu', nara pa Lupasug, nahinang hak sin ilmu'. Di' na Malacca. Prime Minister. Sabab kita in uhan sin agama. Lupasug in maguhan magbalik sin agama, hangkan sin Islam. In Islam magambuuk. In Islam kasi-lasa. In Islam patiulungun. Ha? Wayruun nag-aamal in Islam jingki, pitna, wayruun. Amura in nag-aamal pulitik. Ha? Pulitik. Hati niya in pulitik yan, magpabunnal sin puting. Na in kita bukun pulitik. In bunnal pabunnalun, in puting putingun. Na maunu-unu ra hi Maas Hadji Asakil yan. Ay, na kaw magsaput. Ha? Biya' na ang ingirong ganda. In siya yan. Kaya, bukun hadja condition. In siya yan, subay siya magtawbat. Pagtawbatan niya in kakahinang niya. Ampa kaulian in siki niya. Bang siya di' magtawbat, in ang ibaran mu ipabaran. Sabab in kita, bukun kita magkanat, in kita magambuuk sasapu. Stick. Na, di' mu na siya kabaytaan ba, misan iniyan ku sin bayta' lang ku ikuin, bang kaw wala' siya bunnaran, mag-affidavit sadja kaw. Oo. Na sambil pa, wala' da isab himinang. Meaning, bukun na siya serious mu. Sila ra yan kay Mujul Lai. Pasal hi Mujul Lai yan, hinang siya, bukun na siya hinang kura' sin Malaysia. Hinang na siya iru' sin Malaysia. Sabab mangutkut na siya. Ha? Na malaggu' in nabiktima sin group nila yan. Amu in pasal sin amu in naghadji. Way, lawi ang ibu jamaa, way na, nabiktima yan. Scam nila in sin. Sila iban-iban ni kuwan, amun taymanghud hi Puan. Sila sa, amun taymanghud hi Puan. Nagkuwas-kuwas siya. Amun sa Nag-precipitate siya, way kunu' lamud niya. Saka lamud sila, katan sila claiman yan. Awn da involved in politician, involved in kuwan, in unu ba, in Muslim Appeal Manila. Magbalik na kanila, kanila. Oh, alhamdulillah, bang awn pakuwanan mu kaibanan, tumpukan ta, manga kaibanan. Oo. Di' na maunu, Dok, in kita, hati na tikmud na, mumus na, ibalik ta kamu kay Queen, bang awn pa biya' asubuhun niyu, na, hi Queen na in magpahati. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum, Alaykum assalam. Prime Minister. Okay. Nakita na ninyo kung gaano katibay ang ginawa ni Ama Ali. Okay. Naka-live ito, pero mamaya ko i-click kasi naka-live telecast din ngayon si Siti Halima. So, ang sa akin, para ano, sinisave ko lang kasi pag ira-rush ko ito ilabas, inaatake nila. Gumagawa na sila ng hindi maganda at pinaglalagyan na nila ng kung ano-ano ang aking mukha at kay Raja. Ang hindi nila alam Royalty ang kanilang kinalaban. Putol ulo sila diyan sa batas ng lolo. Hadith Qur'an kaya yan. Hindi ba nila naintindihan kung gaano kasakit iyan? Qur'an na mismo ang kinalaban nila. Kasi kami, ni Radja Mamay, kinumpirma ng mga awliya na dugo kami ng awliya. Iyon ang pinakamagandang confirmatory na ginawa other than Apu Lakay. Kaya nga ngayon, sabi ko kay Ama, talagang pinanindigan ni Ama Ali ito lahat. Pinanindigan niya na ito kami. So ngayon, napakagandang isipin na ang Islam ang hiniling talaga ni Ama Ali. Nagkausap kami. Pumasok sa awliya. Pumasok sa ating mga guro. Pumasok si Baginda Ali Abdurajak. At sinabihan talaga ako na talagang binawi ko pati pagkatao ng nilagyan. At hindi ako dapat mabugak. There must be no room for fear because sila ang nasa akin. Hindi ako makagalaw ng ganito, makalaban ang lahat-lahat kung hindi sila ang nagmaksud para sa atin lahat. Hindi man ako makapagsalita ng Tausug o kung ano pang lengguwahe ng Islam. Pero ang sabi ni Ama, "Bay, tinanim ko sa lahat ng balahibo mo kung anong kailangan." Kaya nga, noong paalis siya physical, Prime Minister, doon ko inilabas ang ilmu. At doon pinatunayan ni Dayang Ruby. Si Dayang Ruby makapagsabi kung sino si Ama, kung sino si bay niya. Dahil sa lahat ng mga anak niya, sa lahat ng mga rasya niya sa buong mundo, ako ang inihanda niya para dito. Siya din pala ang naglagay sa akin sa kumbento. At siya rin ang bumawi sa akin at witness yan ng mga madre. Meron silang nakita talaga na Lolo Rizal nakaupo palagi sa ilalim ng Notre Dame Hospital. Pagdating ko, umaalis siya. Pag paalis na ako, pasakayin niya ako sa sasakyan kasi naglalakad lang ako. Ganyan si Ama, pagprotekta sa akin. Kaya masabi pa ba nila na bukun aku anak? Siya si Sultan Ismail Ikram Muhammad. Ngayon ginagamit nila. Ginagamit ni Munzul. Ginagamit nila claimants. Diyan sila matatalo. Dahil si Ama at saka si Apo, iisa. Ngayon, nalagay diyan, lumabas na ang kahaya, lumabas na ang liwanag, lumabas na. At iyon ang ipinagbilin niya. Huwag kayo mabuga, huwag kayong matakot, dahil panahon na ninyo. At ako ang umpisa, ako ang katapusan, at ako ang mag-uumpisa. Ikaw yan, bay. Ikaw yan. So ngayon, nagpipresenta-presenta lang ba ako, Doktor Muksan? Kailangan kong pananalita mo dahil nakikinig ang buong mundo. Say it in English so that you will realize. Morning, Queen. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungkol naman sa ating lahat dito, yung mga kasamahan dito, we are one in supporting the mission to the end of the mission. Nakahanda ang lahat para lang makatulong kahit sa anumang paraan na makakayanan namin dito, ay sila lahat ay nakahanda kami sa abot ng aming makakaya. Salamat, Queen, sa pagpaunlak sa amin ng pananalita. At least na kami rin umaasa na sa inyo na dapat kayo ay sa mabuting kalagayan palagi, dahil kung wala kayo, wala rin kami. Salamat, mahal na Reyna. Salamat ng marami. Salamat ng marami. Thank you very much. Thank you. Opo, ngayon, nandiyan kayo ni Jan Joy, lahat iyan, maraming nakabato. Ang pera, nakikita. Ang paglummi ng pagkatao may kabayaran. Ang hindi alam ng mga taong Kristiyano na nagsasalita ng hindi maganda, hadith, Qur'an ang kaparusahan. Nasa Qur'an lahat. At yan ang mga nagsasalita, naglulummi ng amun dagbus sa tibuok kalibutan, nagpo-post ng hindi maganda, nagpaparatang, hadith, Qur'an. Yan ang sinabi ni Ama sa akin. Ang masama, paparusahan. Magbago man, may parusa pa rin. Magbago man, may parusa. Yun. Pasensya ka na, nag-lobat na. I-wind up mu na, nag-lobat na. Okay. Assalamualaikum. Okay. Masalam. Waalaikumsalam.